M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu woyera. Ambuye akhale nanu. Abale ndi alongo ndikulandireni ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye. Lero lachisanu, week 3 munyengo ya Lent. Ndiye kuti tidakasendera ulendo wa ku Pasaka. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Hosea mutu wa 14 ndime ya 2 mpaka 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Philip Elias Viage kuchokera ku banja loyera Chilinde Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Salimo yathu ndi Salimo 81 verse 5 mpaka 10, 13 ndi 16. Utenga watu wabwino walero kuchokera ku Mariko mutu wa 12 ndime ya 28 mpaka 34. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Bello kuchokera ku Our Lady of the Poor Chiringa Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ambuku la mneneri Hosea. Bwerani kwa chauta, ndipo mumpemphe kuti mutikhululukire machimo athu onse. Mumvere pempho lathu ndipo tidzakuyamikani ndi mawu otamanda. Asiriya sadzatipulumutsa, akavalo ankhondo sadzatiteteza. Chimene tidapanga ndi manja athu sitidzachitchulanso kuti Mulungu wathu, pakuti ndinu amene mumachitira chifundo amasiye. Chauta akuti, ndidzachiza matenda awo akusakhulupirika. Ndidzawakonda kwambiri, pakuti ndaleka kuwakayikira. Ndidzatsitsimutsa Israeli ngati mame. Adzachita maluwa ngati kakombo. Adzazika mizu ngati mtengo wa ku Lebanoni. Ziphukira zake zidzatambasukira kutali. Adzakhala wokongola ngati mtengo wa olivi. Adzakhala wonunkhira ngati mkungudza wa ku Lebanoni. Aisraeli adzapezanso chitetezo mwa ine. Adzakolola tirigu wambiri. Adzachuluka ngati mphesa. Adzakhala otchuka ngati vinyo wa ku Lebanoni. Kodi Aefremu adzachita nawonso chiyani mafano? Ndine amene ndimamva pempho lawo ndi kuwasamala. Ndili ngati mkungudza wogundira nthawi zonse. Ndine amene ndimawapasa zipatso. Amene ali wanzeru amvetse zimenezi. Amene ali womvetsa azisunge, pakuti njira zachauta nzolungama, ndipo olungama amayendamo, koma ochimwa amakhumudwamo. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mariko oyera. Pa nthawi imeneyo mphunzitsi wina wa malamulo ataona Yesu kuti wayankha bwino Asadukeyo aja, anadza pafupi namufunsa kuti, kodi mwa malamulo wonse lalikulu ndi liti? Yesu adamuyankha kuti lamulo lalikulu ndili, tamverani inu Aisraeli. Chauta Mulungu wathu, iye ndiye yekha Mulungu. Motero uzikonda chauta Mulungu wakoyo ndi mtima wako wonse, ndi moyo wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse. Lamulo lachiwiri lake ndili, uzikonda mzako monga momwe umadzikondera iwe wemwe. Palibe lamulo lina loposa malamulo amenewa. Mphunzitsi wa malamulo anati, ayi, mwayankha bwino aphunzitsi.
monga mwanenera monzona ati kuti mulungu ndi mmodzi yekhayo, palibe winanso koma iye yekha. Mwalondolanso ponena kuti chinthu chopambana ndicho kumkonda mulungu ndi mtima wathu wonse, ndi nzeru zathu zonse, ndi mphamvu zathu zonse, ndiponso kukonda mnzako monga umazikondera iwe yemwe. Kutero kuti nkoposa kupereka nsembe zopsereza ndipo nsembe zina zonse. Yesu adaona kuti munthu uyu wayankha mwanzeru. Sono adamuwuza kuti iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Ndipo kuyambira apo panalibenso wina woti ayesere kumfunsa kanthu. Tenga wa Ambuye. Abale anga okondeka, lero mawu athu tikayang'anitsitsa kuchokera m'buku la mprofeti Hosea. Hosea amafuna kuwayitanira anthu kuti asinthe makhalidwe. Ndi mmodzi mwa aneneri ang'ono amene anabwera pa nthawi imene anafuna kuti zinthu zisinthe. Malonda amene anafika pokuti aliyense nkumadandaula. Ndi amauza kuti ayi, mukudyerera kwambiri pa anthu osauka. Kuzabwera uthenga wathu wabwino wa lero. Chofunika pa mawaliro chimene chikundipatsa kuti kodi pamene pa amene wofunsa funso wafunsa. Ambuye Yesu ayankha. Atayankha wofunsa funso uja akunena kuti mwanena bwino. Kodi iye anali examiner. Akuoneka ngati sikuti iye isamadziwa tu. Ayi, munthu uyo amadziwa choyenera kuchita, koma ndi mmodzi mwa anthu omwe aja amene amati akafika pa Ambuye Yesu ndikuti kodi iye akuti atenti muyese. Tamfunseni funso. Kuti funso ili silinangobwera, ndi amodzi mwa anthu otumidwa kuti munthu uja amatidabwitsa, koma kawiri zimene amanena iye. Wina ndikuti ine ndikamfunsa kuti iwe tatiuze bwa malamulo onsewa ife tizisata politi. Akumpeza Ambuye Yesu akuyankha mtima uli pansi. Kukonda Mulungu ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako zonse, ndi mtima wako wonse. Kukonda anzako monga mene iwe umazikondera iwe mwini. The golden rule. Atayankha Ambuye Yesuso, iyeyo ayankha, wafunsa Ambuye Yesu ayankha. Yesu akubwereza zimene amadziwa iye. Ambuye Yesu ndi akumuyang'anitsitsa. Iwe suli kutali ndi Mulungu. Mawu ngati amenewa sabwera wamba. Kuti kumapeto kwake onse amene amamva iye akufunsa funso lija ndikumadikira kuti amve kuti akangonena zosiyana apa tilimbane naye tumuwuze kuti tazindikiratu kuti iwe umangozipopa, iwe suchokera kwa Mulungu. Poyamba tu iwe suli gulu lathu. Iwe tsinde lako sitikulimvetsa. Wayankha ucha ndikuzapitirira kuti ayi mwanenazo nzoona zokhazoka. Kena ndikuzapitiriza kuti zimene zikuposera nsembe zowocha. Ambuye Yesu ndakutembenuka kumuyang'ana. Iwe suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Tiye tibwerere mbuyo mwa malamulo 10 aja.
pali machimo ena amene timachita mosavuta, ndi pali machimo ena mwina tinabadwa mpaka tizafika kwa Atate ovuta kuachita ovuta. Ndi pali machimo ena amene umasowa weka kumazika nditu pakalondolondo kuti usagwe mchinyengo. Mwa malamulo wonse lalikulu ndiye liti kukonda Mulungu. Kukonda Mulungu kulola kuti mawu a Mulungu azikhala mwa iwe, ndipo kulola kuti iweyo nthawi ndi nthawi uzita kukhala ndi zida zozitetezera. Chifukwa ndanena kale ndipo ndikubwerezanso kuti Satana nthawi zonse amakhala kukulondalonda kuti apeze polowera. Tizikhala ndi chishango chose, osakazi chishango zimene tikuziziwa ayi zimene zija amafuna kwauza anthu kuti zikapangani chiwiriwiri provided mutenge izi. No, zimenezo ife sitivomereza. Zimenezo ndikubwerezanso kuvomereza anthu azikachita zadama. Ndikuona kuti bora musatenge matenda. No. Kwauza musakachite zadama. Sira momwepo. Ndifuna kuna kuti kuzichinjiriza. Kuti iweyo Satana akamabwera aziganiza kawiri katatu, ndikukatenga zida zina tukubwera nazo, ndikufika pafupi ndikubwerera mbuyo, ndikupita kukatenga chinthu chida kubwera ndikubwerera mbuyo kumalimbana nawe. Kuti zimenezo ziteke, ubongo wako ukhale under control. Ifika Satana kubwerera kuma ubongo ndi lero ndimene technology iliri ndizosafuta. Ukhale ndi under control ni maso ako. Kuti kuona ndikonena kuti sindiyang'ananso. Kukhala control ndi malo amene umapezeka. Pachiri chose uyenera kukhala ndi zozitetezera kuti Satana sakali mbali wanga. Si mbali wanga. Yesu si mbali wanu Satana. Koma amafuna kuonesa ngati ni mbali wanu, alinanu cholinga. Afuna akukokereni kwina kuja muzikavutika ndiye ku Jehena. Kukonda chauta ndi mtima wako wonse. Muntu amene umamukonda sumafuna kumuchitira zoyipa. Muntu amene umamukonda umafuna uzimva mawu ache kawiri kawiri. Muntu amene umamukonda umafuna nthawi zina mudyere nsima chakudya limodzi. Chikondi chimakulumikizitsani pafupi. Kotero kuti kupita tsiku lonse la tunthu opanda kumva mawu. Chachitika nchani lero. Sindikunena kuti ukhale kapolo. Koma ife ngati timakonda Mulungu, tinenera kumafuna kumamva mawu a Mulungu kawiri kawiri. Kukonda Mulungu ndi mtima wako wonse, ndi nzeru zako zonse, ndi mphamvu zako. Ndiye kuti mphamvu zanga sindifuna kuzipanga abuse. Mphamvu zanga zizithera mwa Yesu. Ndikufuna kuchita chinthu chimene ndichitechi Mulungu atamandika, ndikuona kuti mphamvu zanga ndikachokapo ndiye ndifike sauno poyang'ana. Ndimakondwera tsiku limene timalandira phulusa. Ndiye ndimayang'ana aliyense mene amanyadirira nkhope yachi. Abali yanga ngati umadana ndi nkhope yako ndiye kuti uli ndi vuto.
Ndipo ngati umadana nayo udikire njuchi ikulume pa, ndipo diso liyambe kutupa. Ndipo amene umazuwa kuti ikuyang'ana diso lina lili bwino, ili layamba kutupa. Kuyesa kuti lisatupe, kupita kuchipatala kupasa mankhwala kuyamba kupha, likapha kukondwera koma diso langa linatupa atu. Kuti umalinyadira mmene lilili. Mwana ukanakondwera kuti lalumiro tsubudodo lanenepa. No, sikunenepa. Awa ndivuto fikali echo kukuona diso mwatadi kuti analumirwa nichuchi. Pepani. Ndiye nimaona aliyense mini timakalandira phulusa. Atatenga laneso anatenga ndikundipa kalanga. Ndiye ndimayangana aliyense wazuka mawa wazipa kuta mafuta yake bwino ndikukonza sisi mini ndikuzavomereza kutenga phulusa ndikulithira pa chipumi. Ndino fumbi, ndipo kufumbi muzabwerera. Kapena lapani machimo ano, ndipo Ambuye aza kukhululukirani. Kuti kweni sifumbiri koma tanthauzo la fumbi limeneli. Ndikumati kumbutsa kuti tingatakate chotani padziko pano, zafika nthawi imene sitizathanso kulankhula. Ndiye nthawi inoti ndilankhuletu. Nthawi inoti nitiyimbe. Nthawi inoti nitidzirange. Izafika nthawi imene thupi silingati kudziranga. Abale yanga, kukonda Mulungu, kuzikonda iwe, ndikuwakondanso ena. Ndipo pamiti kuwakonda ena, sikuti mene tukutero ndiye kuti pamakhala zochitika pagulu, koma tiziwe kutenga kuiwala. Ndikati kuiwala sikuiwalaya, koma kuziponya kumbuyo. Zidachitika? Zisandilemerenso. Kwa hiyo amene mpaka pano sitidayambebe Lenti. Mpaka pano tikuyenda monga bintu mayendera kale. Ndipemphe kuti tatini tiyambeko. Tiyambe kumanga mfundo. Kuti chaka chino, Lenti ya chaka chino, ikale Lenti kuposa ya zaka zina zonse mbuyo. Kuti tikamaza imbira exultate paguwa. Panga exultate Mulungu. Chikandro chiya chikuyaka hapo kuyimirira mwana wa Mulungu. Wansembe akufukiza tukumazungulira ndi maulibi. Inuyo ndine tonse tikulubikisana. Kuti siku lina tikatero titamuzungulira mwini wake na malenga. Ambuye apitize kumatidalitsa mwa Yesu Kristo ambuye athu. Amen. Mdzina la Atate, ndi la Mwana, ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ife tachimwa kawiri koma tichita chisoni cha mbiri, mufafanize za kwaipa zathu.